Pasal pada menyatakan yang membatalkan tayamum. Halaman 130. Halaman 130. Bermula batal tayamum dengan barang yang membatalkan ia akan wudu dan telah lalu kenyataannya pada tempatnya. Dan demikian lagi batal tayamum dengan riddah, na'udzubillah minha. Dan batal tayamum karena sakit dengan sembuh daripadanya di luar sembahyang. Ini bahagian membatalkan tayamum. Adapun syarat-syarat bertayamum atau rukun-rukun tayamum sudah. Nah, ini batal tayamum. Batal tayamum ini, jar sidin, apa nang di dalam wudu batal, maka di tayamum batal jua. Di antara yang membatalkan dalam berwudu, nah itu bakantut atau tersentuh antara laki-laki dengan perempuan yang halat. Itu kan batal. Maka di dalam bertayamum pun, apa nang membatalkan di dalam berwudu, batal jua dalam bertayamum. Nah, di sini ada tambahannya, ujar sidin, riddah. Sama jua di dalam wudu. Riddah itu artinya murtad. Keluar daripada agama Islam. Nah, ini nang perlu kita sebujurnya, yang menyebabkan murtad sebujurnya itu nang perlu dipelajari, yang perlu dikaji, diketahui. Kalau kada khilaf itu 15 yang menyebabkan seseorang menjadi murtad atau istilahnya pindah agama. Apabila inya dalam keadaan bersuci dengan tayamum, termasuk wudu jua, maka batallah tayamumnya itu, tawudunya, dengan sebab riddah, murtad. Nah, di antaranya yang menyebabkan murtad itu yaitu menghina atau melecehkan syiar agama atau menghukumkan sembahyang kada wajib, menghukumkan sembahyang yang lima waktu itu kada wajib, ingkar akan kewajiban sembahyang itu. Nah, itu nah batal tayamumnya dan inya pun murtad dan harus bersyahadat untuk kembali. Nah, jadi termasuk nang kaya melakukan pekerjaan seperti pekerjaan orang yang menyembah selain daripada Allah Ta'ala. Kaya ikam misalnya begegayaan di asrama diandak. Ini mohon maaf bukan istilahnya anu-anu agama lain, kada. Nah, mau diulah sesembahan. Napakah diulah sesembahan? Digaya-gayaakan sambil begaya. Cuma bentuknya kaya menyembah-nyembah nang disembah orang nang lain pada kita muslim nang ini. Itu murtad buntung betuhai. Ada nang adegannya jadi Fir'aun misalnya nih di asrama. Ada nang adegannya istilahnya kaya bubuhan nang menyembah salib misalnya. Siapakah misalnya, Khaidir kah membawa salib itu noh. Kisah nang ada kalo di film. Nah, itu. Lalu diulah adegan begaya-gayaan di asrama, kada boleh itu. Murtad hukumnya. Apabila dalam keadaan bertayamum, batal tayamumnya atau baudu. Jangan itu. Kaya mahidupi api, misalnya karungkung hintalu dibakar, menggelulung apinya lalu disambah-sambah di asrama atau diulah colok-colok misalnya. Kada boleh nang itu. Murtad dan harus bersyahadat pulangan, membaca istighfar, imbah itu membaca syahadat, imbah membaca syahadat itu sunat mandi pulangan buntung betuhai, kada gampangan mandi kafir. Tuh. Nah, jangan jadi nak begaya nang itu jangan menyangkut masalah akidah. Boleh aja begaya, tapi jangan sampai menyangkut masalah akidah. Akidah digaya-gayaakan. Tuh, jangan. Amun nang begaya burit kawan dicucuk-cucuk kada apa-apa. Nah, cuma bisa aja begaya misalnya ini limpat begayanya lah. Kawan guring misalnya jonoknya guring tanganga lalu dibuati pisang buruk di salawarnya. Bangun guring inya langsung ke batang, dikiranya tebahira guring padahal kada, kawan buati pisang buruk. Nah, nang itu buntung batuha kada apa-apa, cuma jangan mentang-mentang jar guru kada apa-apa lalu diulah gegayaan, jangan, jangan. Cuma nang itu nang menyangkut akidah jangan, jangan menyangkut akidah itu tadi. Kaya istilahnya menghina syariat, menghina agama, menghina ulama, tahqirul ulama, itu hukumnya murtad. Ada ulama, ada ulama misalnya, apalagi ulamanya itu wali. Nah, itu jangan. Jangan dihina-hina, jangan dileceh-lecehakan. Karena ulama itu simbol syiar agama kita. Apalagi misalnya ulamanya itu Habib sidin, duriat keturunan Rasulullah, darah daging sidin nang wajib dihormati dan dimuliakan, ditambah sidin pulangan alim, berilmu, apalagi pulangan ada mempunyai kedudukan di sisi Allah Ta'ala sebagai orang soleh waliullah. Jangan nang itu. Jangan. Ada 15 nang menyebabkan murtad itu tadi. Cuma nang bagus ngini kita bagus istilahnya badadangar mengaji. Tuh amun kaya nang kanakan pondokan sekolah ni kan nya sudah belajar sekolah. Kita ini banyak nang kita ini tanpa kita sadari, tanpa kita istilahnya model apa ngarannya sadar bahwa gawian itu menyebabkan kita maksiat, menyebabkan berdosa, lebih-lebih pekerjaan gawian itu menyebabkan kita keluar daripada murtad dari agama. Ini di dalam kitab sini, na'udzubillah minha, ujar sidin. Artinya kita berlindung dengan Allah minha daripada murtad itu tadi. Nah, namanya misalnya murtadnya itu seminggu, lalu istilahnya kembali bertaubat. Nah, maka nang seminggu itu wajib diqadha sembahyangnya. Amunnya bulan puasa, wajib diqadha puasanya. Kada nang sekadar bertaubat kembali aja. Ai, kawa aja guru leh aja. Anu, pindah agama, imbah itu bebulik pulangan, boleh aja. Kawa aja. Kalau pang nang istilahnya imbahnya murtad kada kawa lagi bebulik. Jar urang, ada jua urang bepandir nang bujur kada, bekukus ja kepala, ada tahu jua pang itu. Iman ja keluar jalan bumbunan. Anu itu. Cuman boleh aja. Cuma wajib diqadha sembahyang, puasa, wajib diqadha nang itu. Nah, amunnya bini-bini misalnya haid, selamanya murtad itu dalam keadaan haid, lalu inya masuk Islam, nah, sembahyangnya tadi kada wajib diqadha. Jangankan nang murtad, nang kada murtad gin haid ngitu kada wajib sembahyang dan kada wajib mengqadha. Han, jadi kakanakan lah, khususnya bebinian, amun handak kada besusumbahyangan, jangan beampih-ampihan haid. Bila handak kada besusumbahyangan nih bebinian, jangan beampihan haid. Ada lalakian, amun handak kada besusumbahyangan, beuntung batuhai. Nah, akal jangan ada lagi. Bejalan di sana kada beselawar misalnya. Orang kada bakal, kada wajib sembahyang. Jadi kaya kakanakan. Demikian jua orang nang sudah dewasa, bila akalnya kadada, kada wajib sembahyang. Cuman, toh kalau memang istilahnya kada sembahyang jua, jangan sekali-sekali meyakini, mengiktikadkan sembahyang itu kada wajib. Amunnya itu dijadikan sebagai keyakinan, iktikad, pemahaman dan keyakinan, bahwasanya sumbahyang itu kada wajib, nang wajib sumbahyang itu ja Nabi Muhammad haja. Karena Nabi Muhammad nang manarima wahyu sembahyang nang itu. Jadi sidin haja, adapun kita ngini kada sumbahyang, kada apa-apa, kada menerima wahyu. Nah, salah nang itu. Lalu kada sumbahyang. Kada wajib ja sembahyang itu. Nah, itu murtad hukumnya. Andai kata kita kada, memang iya jua kita kada menerima wahyu masalah sembahyang, nang menerima wahyu sembahyang itu Nabi kita Nabi Muhammad, tapi kita wajib disuruh maikuti apa nang dibawa Nabi kita dalam agama. Napa nang dibawa Nabi kita dalam agama, kita wajib. Sumbahyang, puasa, bazakat, itu wajib di dalam syariat Nabi kita, dan Nabi kita membawa nang itu, maka kita wajib maumpati. Cuma kita nang ini, kakanakan pondokan nang ini, sumbahyang, puasa, adapun bazakat, kada wajib bazakat. Napa? Duitnya kadada. Jangan bazakat, nukar sandal haja kada kawa, pagat tuh. Nah, bapitrah gin kada kuitan manjulungi baras. Nah, jadi padahal mama ikam, abah ikam itu kada wajib mamitrahi ikam. Sudah tuha kaya Khairuddin ini gana pada kuitan. Nah, kaya Apip jua gana pada kuitan. Itu kada wajib abahnya mamitrahi. Inya saurang nang wajib bapitrah. Karena sidin maras, sidin melihat kejadian sekolah haja, memondok kada sing gawian. Lalu sidin maras, dibari sidin baras. Wajib maniati saurang. Kada boleh. Ini napa baniat fitrah? Bacanya masuk ke dalam jamban. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahumma inni a'udzubika minal khubusil khabais. Tangan mencapai ke baras, kada boleh. Orang bacanya nawaitu an ukhriza zakatal fitri farda alayya lillahi ta'ala. Bisa ai sudah barataan ya kalo. Hafal jua kah adik-adik ya? Niat banar, niat bazakat fitrah. Nah, itulah kalonya zakat ini apabila diingkari hukum kewajibannya tadi, maka hukumnya murtad. Apabila murtad ketika inya dalam keadaan tayamum wudu, maka batallah wudu dan tayamumnya itu. Kalau di dalam kitab Sirah Sayyidil Mursalin, itu murtad ini ada terbahagi kepada dua di zaman Sayyidina Abu Bakar. Ada nang murtad tarikuddin, artinya orangnya dasar meninggalkan ke agama, dari agama Islam pindah ke agama lain inya. Nah, itu. Ada jua nang murtad nang itu mu'attilin bizzakah, artinya mucil, ingkar dengan hukum bezakat. Maka murtad jua nang itu. Di zaman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu itu diperangi sidin. Diperangi Sayyidina Abu Bakar sampai inya kembali kepada Islam dan mengeluarkan zakat. Tuh. Adapun jika sembuh ia di dalam sembahyang, maka yaitu seperti hukum mendapat air di dalam sembahyang, maka berlaku padanya tafsil yang lagi akan datang, yang lagi akan datang. Oh, misalnya kayak inilah, orangnya garing. Misalnya garing panas tu ja. Panas banar. Ketika handak baudu kada kawa. Lalu inya batayamum. Imbah batayamum, begitu handak sembahyang, langsung dingin awaknya, sembuh daripada sakitnya nang panas ngitu tadi, atau sembuh dari penyakitnya. Misalnya luka di muha, handak baudu kan kada kawa, padih, sakit, bahkan bisa membinasakan. Nah, itu ketika sembahyang, ampih lukanya ngitu tadi, rapat, dan kadada istilahnya nang kaya luhak ngitu kadada. Maka paratan sembahyang, maka sembahyangnya batal. Tayamumnya, kenapa jadi batal? Karena tayamumnya batal. Tuh. Nah, ini wajib kita ketahui lah. Wajib kita ketahui. Bisa nang ini, nang mau panas, awak marap dingin, panas banar. Lalu istilahnya kita batayamum. Begitu handak sembahyang, kalinya harau bakakajutan dingin awak, ampih panas itu tadi, dan kada memudaratkan kana banyu, termasuk nang baudu tadi, maka batal tayamum tadi, dan sembahyangnya pun wajib baudu. Itu nang lain. Banyak lah kiasan daripada itu, misalnya baca Quran. Nah, handak baca Quran, panas awak, kada kawa baudu. Nah, ketika istilahnya batayamum, paharatan baca Quran, ampih panas ngitu tadi, dan tidak memudaratkan, membahayakan, andai kata kana banyu, maka wajib bebatal dan wajib ampih membaca Quran, baudu, lalu disambung pulangan. Tuh. Nah, inilah ke anu, ke rukhsah, keringanan, keringkasan agama kita nyamannya. Dan demikian lagi batal tayamum karena ketiadaan air dengan melihat air. Nah, batal jua tayamum. Waktu handak batayamum kadada talalihat banyu. Sakali batayamum, bebaya bajalan handak ke masigit atau ke langgar handak sembahyang, ternyata ada melihat banyu. Maka batal jua tayamum itu tadi, Siti. Dahulu daripada masuk di dalam sembahyang. Dan jika picik waktu sekalipun, karena hadis Abi Dzarrin, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-turabu kafika walau lam tajidil ma'a asyara hajajin, fa idza wajadtal ma'a famsuh jildaka." Artinya, bermula tanah itu memadai akan dikau, dan jikalau tiada engkau dapat akan air 10 tahun sekalipun, maka apabila engkau dapat akan air itu, sentuhkanlah olehmu akan dia, akan kulitmu. Riwayat Hakim. Artinya, sekalipun panjang masa lamanya kita kada pernah menemukan banyu, nah, begitu menemukan banyu, batallah tayamum itu tadi. Dan Tirmizi. Dan lagi karena bahwasanya ia dalam belum masuk kepada yang dimaksud, maka adalah seperti jikalau melihat ia akan air di dalam tayamumnya, dan seperti terlihat air memperoleh ia harganya, serta dapat membeli dia, maka batallah dengan dia. Maksudnya, batallah tayamum tadi dengan dia, maksudnya dengan dapat membeli, kawa manukar atau dapat maambil banyu tadi. Itu maksud dengan dia tadi, tayamumnya. Dan demikian lagi batal tayamum karena ketiadaan air dengan tauhim. Itu tauhim itu sangkaan, dugaan. Sangkaan, dugaan. Asa kadada, menyangka pacangan dapat banyu. Nah, itu. Akan air, ada air. Dan jika hilang tauham itu dengan segera sekalipun, karena wajib menentukan dia bersalahan dengan tauham akan kain. penutup aurat. Maka tiada wajib menutup, maka tiada wajib menuntut dia, karena bahwasanya yang ghalib ketiadaan dapat akan dia dengan ditutup karena dikikirkan akan dia. Itulah dikikirkan itu bahasa kita itu dipalarakan. Jangan ikam karena dikikirkan, nang kikir gergaji itu lain. Dipalarakan. Maksudnya itu dikikirkan itu dipalarakan. Situ ja dulu lah kita kitab sebetulnya pembukaan nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah ajma'in. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid daraini. Amin. Al-Qur'anu huwan nurul mubinu wa dzikrul hakimu wa siratul mustaqimu. Bermula Al-Quran itu yaitu nur, cahaya yang nyata, dan peringatan yang bijaksana, dan jalan yang lurus. Al-Quran. Nah, kita nang ini, Al-Quran nang ini, walaupun kita kada tahu di maknanya, walaupun kita kada tahu artinya, ujar guru, baca ha Al-Quran nang itu ranai ai. Nah, insya Allah apabila kita karancakan-karancakan membaca, insya Allah hati kita itu menjadi nur, tarang. Sehingga kita dapat melihat mana nang baik lawan mana nang kada baik. Dan Al-Quran itu selalu memberi peringatan yang sangat bijaksana lawan kita. Dan pulangan Al-Quran, di dalam Al-Quran itulah jalan nang lurus menuju baik dunia maupun akhirat. Baik dunia maupun akhirat. Walhasil, ujar guru, jangan tapi meninggalakan Al-Quran. Apalagi sama sekali meninggalkan Al-Quran. Ini kita ini nah balum lagi mulai ya kalau mendaras saikung-saikung banar ai. Karena mulai hari Sabtu, isuk Kamis, Jumat, Sabtu itu sudah mulai kita membaca Al-Quran nang disinsur, nang ditatar. Nang disinsur, nang ditatar. Tuh. Amun nang Yasin, nang wiritan kita Al-Quran ngini, nah mulai malam ini insya Allah kana Yasin, Idza Waqa'atil, Tabarak. Bisukan kamarian baca tarus nang itu. Al-Yasin lima quri'at lah. Yasin itu tergantung kita membaca niatnya, niat nang apa. Itu. Napa nih di dalam hadis ngitu? Khairul buyuti alladzi yuqra'u fihil Qur'an. Khairul buyuti alladzi yuqra'u fihil Qur'an. Sebagus-bagus rumah, nang rumah itu dibacakan Al-Quran. Yuqra'u itu fi'il mudhari nang terus Quran dibaca di rumah nang itu. Wa syarrul buyuti alladzi la yuqra'u fihil Qur'an. Sejahat-jahat rumah, maksudnya isi di rumah nang itu, nang di dalam rumah itu la yuqra'u fihil Qur'an, nang kada sama sekali tadangar dibacakan Al-Quran. Sakurang-kurangnya Yasin barang dibaca baisukan, kamarian dibaca Yasin. Amunnya kawa Qurannya. Ikam tahu kakanakan lah sekolah belajar, cakanya kawa ngitu jar guru jangan kurang daripada 360 ayat sehari. Salambar kah? Amunnya kawa itu, nya kawa tuh setengah juz, sejuz sehari. Ikam insya Allah, ya, bah, insya Allah banar mudah ilmu nang itu dilihat oleh mata hati tadi. Kenapa? Karena menjadi nur, cahaya. Nah, kita jua nang kada sekolah, kada menuntut ilmu nang ini, amunnya rancak dibaca Al-Quran, insya Allah mata hati kita nang ini tarang. Dan bila tarang, kada bakal istilahnya sasat, kada bakal tarujuk-rujuk, taranjah-ranjah. Apalagi pulangan ujar Nabi, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebagus-bagus kamu, sebagus-bagus kalian, urang nang belajar Al-Quran, wa 'allamahu, dan melajarakan Al-Quran. Baik kam amunnya di Arab, di anu sana, urang nang jadi guru Al-Quran ni larang buntung batuhai gajihnya. Larang kenapa? Karena urang Arab sana, sebujurnya urang kita gin wani bayar mahal lawan urang nang malajariakan anak kita Al-Quran. Kenapa? Oh, caka tidak pian kadada sunnah-sunnah atau syariah-syariah nang urang meninggal itu dibacakan Yasin, nang urang meninggal itu dibacakan Quran di kubur itu. Ada nang berapa juta betunggu kubur nang itu. Kudangar jar di Martapura sana, di Banjar, di mana-mana itu paling kada urang mau aja 3 juta. Ada kita di sini kada tahu kisah ai. Pon. 3 juta aja lah. Ulun mendangar-dangar urang bekisah-kisah tuh. Nggih. Han, artinya luar biasa Al-Quran nang ini. Cuman nang lebih hebat lagi nang itu, nang lebih hebat lagi nang itu, darah daging saurang nang membaca Al-Quran nang itu tadi. Ini hebat lagi nang ini. Artinya pada kita meninggal, anak nang membaca Quran nang itu di atas kubur. Adapun nang isinya orang lain membacakan, bagus jua itu. Bagusnya jadi sedekah jariah. Jadi sedekah jariah. Nah, ada nang di muka sini rata-rata betunggu berataan biasanya bekubur nang di muka sini nih. Itu. Rata-rata betunggu. Nang nyata dulu jadi nur bacaan Al-Quran ngitu, jadi bacahaya tarang di kubur itu. Cuman ujar guru pulang aneh. Ujar guru pulang aneh. Amun bacaannya kada bujur, kada usah. Baik membaca tasbih aja. Baik membaca salawat aja. Kenapa? Karena salawat ngini pasti diterima. Ada Quran tadi, bilanya kada bujur bacaannya, hurufnya, tajwidnya, makhrajnya, sifatnya. Nang itu, "Man lam yujawidil Quran asimun." Urang nang kada batajwid membaca Al-Quran, asimun, badosa. Ada lagi, "Rubba talil Quran wal Quran yal'anu bih." Berapa banyak orang nang membaca Al-Quran, Al-Quran itu mengutuk, melaknat lawan si nang membaca. Kenapa? Karena huruf-hurufnya dan bacaan-bacaan tajwidnya tadi kada bujur. Nah, bapang di mapa ngini? Belajar dahulu, hanyar membaca. Kaya kanakan ya lah. Amun kita di sini setahun, bubuhan Kadir nih, ini siapa ngarannya nih? Mas-mas. Oh. Setahun kalau sudah? Setahun berapa juz? Kada ulihan sejuz. Inggih, kada ulihan sejuz. Nang kaya buhannya ini. Padahal setahun dah. Nah, jadi amun urang nang paanggapan mengaji di sini kada kawa. Nang dibujurakan aja, ditagur aja, kada kawa. Cuma apabila inya sudah lurus bacaannya, bila seminggu sejuz, bila seminggu sejuz. Bila sudah lurus bacaannya. Bila sudah lurus bacaannya. Nah, nang ini Al-Quran nang ini, Buntung Batuah lah. Lagi zaman aku sekolah di Martapura dahulu, itu kan tergantung individu masing-masing menyasah belajar Quran nang itu. Jadi di Martapura tuh sekolah, andai kata 10 tahun di Martapura, amunnya kada belajar Al-Quran tatap ai. Ihdinas sironyol jua bacaannya. Tatap ihdinas sironyol. Urang ihdinas sirotol. Ihdinas sironyol. Sirotol sironyol. Sirotol sironyol. Bakakarasan. Guru. Itu. Maka jar Al-Quran nang ini, anu, bahari lah, bahari aku mengaji lawan Pak Harul Anam. Cuma nang awal-awal guruku mengaji bahari di subarang. Itu meninggal sidin di Kapuas, anu, bakubur. Bini sidin bakubur di sini nih. Aku belajar awal mengaji Quran. Ujar sidin, ada kalo anu nang itu nah, nang tatunjuk mengaji tuh. Nah, ngitu kaina jar sidin bahari, apabila kita meninggal suatu saat kana, itulah nang menjadi pangayuh. Inya jar sidin kita ni kana, pada hari kiamat nang itu, saking aku lagi belum sekolah itu, kada dawahan sekolah ka Martapura, sekitar tahun 84. Ikam tahun berapa, Dir? Tahun 75 kah lahir? Tahun 70 kah? Manamui tak? Abang lah. Ini pina tuha dah sidin. Han. Itu aku ngaji itu. Jadi jar sidin kayu nang gasan tatunjuk itu kan jadi pangayuh. Ada Quran nang di sini karena diulah Tuhan kapal. Adapun lambarannya sini kan nah dijadikan istilahnya anu layarnya nang itu. Nah, kalinya sakali sekolah lawas kalawasan, lawas kalawasan belajar kitab lah, apa nih, Tazkiratul Qurtubi, lawan belajar kitab Bada'iz Zuhur, Tazkiratul Qurtubi lawan Guru Sufyan di Karaton, almarhum. Adapun Bada'iz Zuhur lawan Guru Syahid itu di Tambak Anyar. Nah, ternyata di dalam kitab situ, kaina kita manusia nang ini di yaumil mahsyar nang itu, mulai umat Nabi Adam sampai umat Nabi kita Nabi Muhammad bakumpul, bakumpul, takumpul jadi satu di mahsyar nang itu. Dan gugur paloh nang manusia nang sako nang sadu-sadu anu tadi, mulai umat Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, setitik saurang haja jar sidin gugur. Paloh ngini gugur setitik saurang haja, maka itu akan menjadi laut, darat lautan. Apalagi jarujuhan nang titik paloh nang itu tadi dari manusia itu tadi, maka menjadi lautan di mahsyar nang itu. Nang kawa manulung, nang kawa memberi syafaat di padang banyu di mahsyar itu tadi, satu-satunya kali di dunia jukung, perahu. Nah, ujar ja nang kisah sidin nang itu, itu kana jadi pangayuh. Ngaran sidin Umar. Nang aku belajar mengaji itu paguruan. Itu awal guruku mengaji Al-Quran. Umar. Imbah itu kada sampat tamat meninggal sidin, disambung ke Nagara. Nah, ke Nagara sakadar istilahnya tamat haja. Imbah itu ke situ kemari, ke situ kemari. Nah, belajar di Martapura. Di Martapura kada saikung guru. Cuma nang sampai tamat lawan Guru Zuhdi. Dan sidin selama 25 tahun di Makkah tuh khusus mengaji Quran. Tuh. Nah, itu kisahnya. Maka kalinya dalam kitab Tazkiratul Qurtubi lawan nang Badi'uz Zuhur itu, kaina di padang mahsyar, yaumil mahsyar kita nang ini, nah, saking manusia banyaknya, mulai umat Nabi Adam hingga sampai umat Nabi kita Nabi Muhammad, nang 313.000 napa para nabi dan rasul itu semuaan bisi umat, termasuk Nabi kita baisi umat. Mulai istilahnya Nabi dilahirkan, diangkat menjadi Nabi dan Rasul hingga sampai sekarang kita termasuk umat Nabi. Bakumpul setitik haja manusia itu tadi gugur paluhnya ke tanah di yaumil mahsyar itu, kali manusia yang banyak maka terjadilah lautan. Kalau kada salah ada hadis Nabi, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti syafi'an yaumal qiyamah." Bacalah olehmu Al-Quran, maka sesungguhnya ia nanti datang pada hari kiamat, hal keadaan memberi syafaat, li ahlihi, bagi urang nang membacanya. Bagi urang nang membaca Al-Quran. Yasin dibaca. Kalau kawa, rutin-rutin baca Al-Qurannya. Maka wayah ini, ya Allah, ya Allah, jarang sudah orang nang malajarkan Al-Quran dan nang belajar Al-Quran. Jarang, jarang, jarang. Andai kata ada jua nang malajarkan Quran, nang belajar Quran, kawa dihitung lawan tangan pian. Cerita di langgar itu nah malam berapa ekong. Padahal di lingkungan itu kakanakannya mun nang paling 50 ada. Bahkan ratusan kakanakannya. Tapi nang belajar Qurannya kada berapa ekong. Itu. Andai kata isinya belajar Quran jua, nang bujur bacaannya kada berapa ikung pulang. Andai kata bujur jua bacaannya, nang ikhlas kada berapa ikung. Turun bulan puasa rajin banar. Karena kana bamikrofon lan wadai banyak. Imbah bulan puasa, di manakah Qurannya? Kada ada lagi. Kada istiqomah. Kada istiqomah. Ini kaya kita ini nah belajar Quran nang ini nah. Nang bacaan ini istiqomah. Istiqomah. Tapi amunnya nang selama di pondok nang ini, insya Allah, amunnya kada kubawakan banyu segayung. Jadi mau kada mau mengaji, mau kada mau mengaji, caka bebinian, iya jua. Aku sebuting banar ikam kada kawa memasuki bebinian ngini. Cakanya kaya lalakian kan rajin, noh, kupair batisnya, ayo. Ya, mun bebinian dipair jua bahkan. Aku jangankan nang mamair bebinian, masuk ke asrama tu aja kada, kada wani, kami dirungkupnya. Maka binian ini bisa marungkup. Amun lalakian menampar, amun bebinian, noh, habis kam rabut dijabangakannya di karonggo dirungkupnya. Tapi nang bubuhan bebinian ngini alhamdulillah pang. Kada berapa orang kaya itu nah. Rata-rata sudah, insya Allah ikam dalam nang tahun ajaran nang ini paling lambat 10 hari kena sejuz to. Karena sudah mulai lancar lawan bacaan sudah bagus. Amun lalakian, ya Allah biha. Amun lalakian bilang, hah, ada nang menangis menggarung disuruh menghafal Quran. Kada paham jua kok. Disuruh menghafali mulai Alhakumut Takasur kah? Alhakumut Takasur sampai Qul a'udzu birabbinnas. Ada jua nang mulai Wallaili idza yaghsya sampai habis. Ada jua nang sabi sudah nah ata. Han, sampai menangis pian. Maka awak sing ganalan. Manangis orang tuha ni menggerung. Kada kaya nang kakanakan maingui. Gini, oh, aja menggerung menangis. Jaku nang apa nih, nang apa? Kalinya jan mahapal ja kada hapal. Astaga jaku. Hiih. Bunyi tumbur kalinya ja mahapal kada hapal menangis menggarung. Ayah nang dudi jangan lagi lah dikarasinya, kasihan urang, uma abahnya sudah kada ada dikarasi pulangan. Ini mahapal. Maka 50 urangnya nih, 50 urangnya nang membaca nang ini. Nah, situ ja dulu lah sambungannya kena. Ini pertama kita. Kalau pina ada nang masih puasa di bulan Syawal ini kan, masih bulan Syawal ini, nang puasa anam. Mudah-mudahan kita panjang umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki, berdapat pulangan kita lawan di bulan Ramadan nang akan datang. Dan insya Allah kita termasuk mendapat malam Lailatul Qadar. Kenapa? Karena mulai dari awal Ramadan sampai akhir Ramadan kita selalu beribadah, terutama sembahyang tarawih lawan nang amalan-amalan lain. Inya pasti ada kita dalam nang 30 malam tarawih itu pasti ada satu malam Lailatul Qadar dan kita paharatan beibadatan sembahyang tarawih itu, dan itu menjadi amal ibadah kita sebanyak lebih daripada 1000 bulan di bulan lain. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Oh iya nggih, anu, nang haulan Habib Abdullah Haddad ngini pabila ya? Tanggal berapa? Tanggal 28 bulan ini kah? Nah, jadilah kalau ada ini anu haul Habib Abdullah Haddad, pengarang Ratibul Haddad ini di wadah Habib Rizki di mana? Sungai Asam. Sungai Asam. Itu kena. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakati ilmina. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim.